erbyn Annabel Sweeney. Pŵl yn ergydio Sweeney'n arbed. Fe ddewisod i gyflym a llaw gre i'w chlifio hi hefyd. Gwych gan y golwr. Bibi Pŵl 1-1 gyda'r golwr. Sweeney allan oddi ar y llinell ac yn atal yn ardderchog. Ffion Price! O, am gol! Bel yn cael ei chlirio dim ond at Ffion Price. Price yn mynd amdani! Ac yn sgorio gol wych! Osbyd y cyffyrdd yn maen i Stacey John Davies. Felly ma'n heb i chodi. Yr argyd droed chwith yn ardderchog i'r gornel ucha. Chivers yng nghanol popeth. Chivers, a dyma'r bas ymlaen i Stacey John Davies ac mae Abertawe yn gyfartal.